amores, eu me chamo Fernanda, pra quem não conhece, então roda a vinheta. Oi, meus amores, então, meus amores, hoje eu vou limpar a geladeira, que a geladeira tá imunda, tá podre, literalmente com cheiro de podre, gente. Por quê? Eu tô sem luz, cara, tem uns 6, 5 dias hoje. Porque o cara vai vir ainda consertar a luz, talvez hoje ou amanhã. Então, eu tenho que esperar o cara vir aqui consertar a luz. Tô numa cata, olhar, tô fazendo um cata, como é que fala? Um provisório, né? Aqui pra me acender a luz de noite, pra fazer coisa pra comer e pra me carregar aqui o aparelho, né, pra me ficar online nas redes sociais. Eu tô fazendo um provisório aqui no quarto e na cozinha. E na cozinha eu fico sem luz, fica com pouca luz. Eu preciso lavar a geladeira, que tá um nojo, gente, tá um nojo. Então, o que eu vou fazer, gente? Eu vou lavar primeiro a louça. Depois vou partir pra geladeira, depois vou dar uma arrumada também no armário e vou gravar tudo pra vocês. Gente, vou tentar gravar tudo pra vocês. Se não der, eu vou botar vocês no carregador, deixar vocês da macaca, depois eu volto a gravar. E é isso. Não repara que tava uma bagunça aqui na minha cozinha, porque era pra mim limpar, a gente vai cair perto d'água de novo e esse cara ainda não vai vir consertar minha luz. Misericórdia. Pera aí. Hoje o tempo tá desse jeito aqui todo, ó, pra ali tá todo nublado, aqui tá com o céu um pouquinho aberto, pensei que nem ia chover, mas parece que vai, ó, como tá pra ali também, ó. O tempo tá desse jeito aqui, ó. Eu acordei melhor, só acordei com um pouco... Gente, eu acordei um pouco com dor de cabeça, com dor de cabeça porque minha vista ficou ardendo. E, peraí, gente, E eu tenho que... Amanhã eu vou ter que lavar a roupa, né? Tô cheio de roupa pra lavar. Amanhã eu vou ter que lavar a roupa. Tô aqui abaixada, tô pegando o negócio aqui. Gente, eu vou botar vocês aqui no canto antes de começar a chover e parece que vai relampear tudo. E é isso, gente. Já almocei, já é umas 3 e pouca da tarde. Almocei tarde, sim, porque tinha muita coisa pra me poder resolver lá pra baixo. Que minha mãe pediu uma ajuda minha, pra me ajudar ela lá no negócio da TV dela que ela tava pendurando. Então, mal deu tempo de pegar e fazer as coisas aqui. Então, vou correr o mais rápido possível pra me poder fazer antes que escureça. Porque olha aqui a luz que eu tô usando. Tô usando aquela luz ali que tá num... O fio tá lá pro quarto, porque só lá no quarto tem o acesso à luz. E ó, gente, tem essa louça ainda pra lavar. Tem geladeira que eu vou lavar por inteiro. Aqui dentro também, que tá podre, gente. Juro, tá podre, tá fedendo demais, porque tá fechada. Tá fedendo demais. Tem que jogar essas coisas aqui fora, que ficaram ruins por conta porque tá desligada e tá fedendo demais, gente. Aí eu vou jogar, né? Vou deixar ela aberta, vou limpar ela e eu preciso disso. Então primeiro eu vou lavar aqui a louça, limpar aqui o chão e depois eu venho limpar o fogão, limpar o chão também e depois eu venho limpar a geladeira. Eu vou botar vocês ali primeiro. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string, you don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings, you don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Told your friend you're not
tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my
play dead? Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my Silhouettes of you are like a taunt, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. Vou pegar vocês pra carregar, daqui a pouco eu volto com vocês mostrando que eu já finalizei a geladeira. Já acabei de limpar, pode ver, tá até brilhando, né, gente? Só que o celular tá descarregando, eu vou botar vocês pra carregar antes que desliga. Amor, já que é outro dia, naquele dia eu tava mega cansada, né? Na verdade, ontem, né? Eu estava mega cansada. Pra mostrar pra vocês o resultado da geladeira. A gente jantamos, tomamos uma cervejinha, né? Ó. Tomamos uma cervejinha e fui deitar. Né? Quando eu fui dormir cedo. Vou mostrar o resultado da geladeira nesse vídeo aqui pra vocês. Eu não tô usando agora ela, porque a gente estamos sem luz, tá? Não tem como botar carne nem nada aqui pra gelar. Só quando vier luz, o cara falou que ia vir hoje consertar essa luz. Então vamos ver se vai vir mesmo. No caso, hoje é domingo, gente. Então falou que ia vir hoje. Então vamos esperar que venha. E vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ficou maravilhoso, porque tava muito suja. Muito suja mesmo, gente. Tava fedendo demais também. Deixei ela aberta pra não ficar fedendo e tudo. Eu vou mostrar pra vocês como é que ficou minha geladeira limpinha. Cara, maravilhoso. Tem uma geladeira limpinha, limpinha. Gente, é a frente dela. Tá limpinha, olha. Limpa. Deixa eu tirar aqui. Pronto. Tá limpinha, ó. Ó, limpinha, limpinha, tá aberta, tá, gente? Daqui a frente dela, a porta, limpinha, daqui não é sujinha, era mancha dela por causa do tempo de uso. Ó, limpinha, não tá aceso por conta, estamos sem energia. Tanto que a gente tem que colocar
esse fio aqui, ó, para ligar a luz, né? E olha, gente, limpinha, limpinha. Aqui, onde é o começo da minha cozinha, que tava pra ver alguns riscos de sujo, ó. Limpinha, limpinha. Chega da brilhando, gente, olha. Eu tô com fresh, chega da brilhando, olha. Limpinha, gente, tá cheirosa. E olha, gente, aqui também tá limpinho. Eu limpei aqui também, pra quem viu aí, eu limpei tudinho aqui. Isso daqui é mancha mesmo. Ó. Estou aqui pra vocês. Olha, ela tá limpinha, limpinha, limpinha. Olha aqui também, ó. Tá limpinha. Olha, isso daqui, ó. Vou botar sorvete. Tá limpinho. Eu deixo assim, ó, meio que aberto. Essas águas aí tão frescas, né? Botei ontem de noite porque tava gelada da torneira. Aí tava fresca, mas eu deixei aqui porque se a gente tiver frio e tiver sede, só tomar elas. Elas estão fresquinhas, tá? E olha, limpinho, gente. Isso aqui tava todo imundo. Esse aqui tava muito sujo mesmo. Cheio de mão. Aqui também, ó, tava tudo sujo. Tirei tudinho, limpei. Ah, só tava açúcar ali mesmo, né? E eu deixo desse jeito aqui, ó. Gostaram do resultado da minha geladeira limpa? O que vocês acharam? Deixa aí nos comentários. Se vocês deixarem bastante desses vídeos que eu tô pedindo, o hashtag tudo a casa, eu vou botar tudo a casa essa semana ainda, tá? Essa semana. Então, gente, vai correndo, bota assim, tudo da casa, Fernanda, tudo da casa, tudo da casa, tudo da casa. Comenta aí bastante no comentário, assim, também pra saber que vocês estão ficando até o final do meu vídeo, né, gente? Então, deixei tudo da casa. Ah, gente, eu arrumei o armário também, vou mostrar pra vocês. Em cima onde tem os biscoitos, arrumei aqui onde tem os mantimentos, aqui onde tem os copos, prato. E aqui onde tem os talheres, só não arrumei ainda as panelas, mas tá mais ou menos, tá organizado, né, gente? Limpei o fogão quando eu acabei de jantar. E tá tudo ok, minha casinha hoje, gente, tá tudo ok. Só tem algumas loucinhas ali, que é um pote e um prato que eu comi ontem, que tem que lavar, e esses copos ali, só. E, gente, tá assim, ó, limpinho, limpinho, limpinho. Graças a Deus deu tempo de arrumar o armário, limpar a geladeira todinha. Eu quero saber se vocês gostaram da minha geladeira assim. Deixa aí nos comentários. Deixa aí nos comentários se vocês estão gostando do vídeo. Deixa aí se vocês querem tudo a casa. Deixa hashtag tudo a casa. Bota assim, hashtag tudo a casa, hashtag tudo a casa. Compartilha pra tudo que é canto, pra famílias, pra família inteira, gente. Compartilha bastante. E sai aí, ó, metendo um dedo no like também pra gente poder interagir aqui no canal. Então, gente, compartilha bastante pra gente poder crescer aqui no canal, pra gente bater esse 1000 inscritos antes do fim do ano. Então, gente, bora bater esse 1000 inscritos logo. Então, bora compartilhar. Copia o link aí. Quem quiser no meu Instagram, vai estar aqui na descrição abaixo do vídeo. O meu Instagram, só lá me seguir, gente. E se vocês quiserem tirar print de qualquer parte do vídeo, vocês podem tirar, me marcar, que eu vou estar repostando ainda, marcando vocês lá no Insta, gente. E eu sempre dou atençãozinha a vocês lá também. Então vamos lá, corre lá e faz isso, gente. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se você caiu aqui de paraquedas nesse vídeo de limpando a geladeira, seja muito bem-vindo no meu canal. Aqui é o canal de vlog, eu me chamo Fernanda. E é isso. E também não esqueça de se inscrever no canal para não perder nada. Ativa o sininho da notificação para não perder nenhum vídeo também, para notificar vocês sempre que eu sair vídeo aqui no canal. E é isso, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Tchau!